Oh, rintigid. Huwag na sa battery. Check, check, check. Hey, sound check, check. Sound check, check, check. Babaw sa babaw ya. Sound check, check. Bungol. Sound check, check. Sound check, check, check. Sound check, check. Sound check. Hey, hey. Sound check. Sound check ang gain niya, ang gain niya. Why na? Why ka na nagbutang sa gain? Check, check na. Low. Sound check. Check. Yung mo ba? Sound check here, 1, 2. Sound check. Hey. Okay na. Go. Check. Hey. Sound check. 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 May gabi liwat guys, marilab da kay doon auto naman. Tatlo na ka beses na yung auto daton nga live stream. Medyo may technical difficulties lang ta. Ulan pa lang na, way pa na bagyo. May signal number 1. So check, check. Sound check, check. Nilangigid akong SLR kay... Why, kaya wala mag-undi kayo maguri. Kaya wala... Sound check, check. Hey. Sige ah. Ara pa ka muda? Maripost naman to sa aton nga live stream ah. Check, check, check. Guys, salamat liwat sa pag-standby. Medyo may technical problem lang. Medyo layo kami sa router sa mga wifi eh. Amo pa nagka-auto damon nga connection. Sige, bawi ta. Consider ta na lang nga mon nga second set ah. Anyway, shoutout sa mga viewers. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment nyo lang. Kung may gusto ko, may patamyaw. I-message lang ha, may problema. Pwede nyo gin ma-invite nga mag-follow sa among page kag makalantaw man di. Check, check, check. Gusto yung video ako. Okay, so yeah, this next song we would like to give you. Originally sung by Neil Diamond, Ninga Blau. Sige ah.
Sige isa ka requested song. Ginahalat din mo ng ining bahanon request ni Giselle. Song from Asim. Tawag ng batingaw, hayon at ipaalam, sa mundo ay isigaw, karapatang pantao igalang. Anumang dahilan, antas kulay o isipan, tao ay pahalagahan, karapatang likas panindigan. Ang karapatang pantao ay igalang, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Tawag ng matingaw, hayon at ipaalam, sa mundo ay isigaw, karapatang pantao ipaglaban. Ang karapatang pantao ay ilaban, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Ang karapatang pantao ay di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at Sige Thank you giluwat kay Sir Constantine sa pag-request sang amo ng ambahanon. Okay. Red red. Amadaso na isa ka mapula nga wine para sa tanan. Hindi kami na magtagit mention sa mga hard nyo rin doon Kaya do hindi man namin ang amo nga nagligad. Red, red wine makes me forget it. Makes me forget it. I need you so.
para ma-shoutout ka muna dito sa live stream natin. Just a castaway that I done lost at sea. I'm as loneliness, no one else but me. Oh, my loneliness, any man could bear. Rescue me before I fall into despair. I send an SOS, I send an SOS. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets my message in a bottle. Message in a bottle. A year has passed since I wrote my note. I should have known this right from the start. Only hope can keep me together. Love can mend your life, oh. Love can break your heart. Send an SOS, send an SOS. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets my message in a bottle. Message in a bottle, yeah. Message in a bottle. Message in a bottle, yeah. Walked down this morning, I don't believe what I saw. 100 million bottles washed up on the shore. Since I've never known it, being alone. 100 million passed away, looking for a goal. I send an SOS to the world. I send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. Message in a bottle. Message in a bottle, yeah. Message in a bottle. Message in a bottle. Manguma. Siya. Sound check. 1, 2, 3, 4.
tinuig, tuig nga dayon. Ikaw nga nagapanggas sang binhi sang ugma, nga ginabunyagan sang ulan sang pagpalangga. Ikaw nga nagabatas sang kasingkal sang init sa matag adlaw, kunti kululan tuman nga katugnaw. Sa madugay na nga panahon, dungganon ka, nayawon ka, o manguma. Labing masaligan ka, nga manubantay sang duta. Ano gid bala, ay hanang mangin katumbas sang imong impit, kagtuman nga paghimakas. Ang tiksa katinunog sa malaperas nga balhas, gikan sa kapoy kaglapyo mo malawas. Kabaylong sang tagsa kabulawanon nga nagigas, gikan sa mili o nga patubas. Ikaw nga nagabatas sang kasingkal sang init sa matag adlaw, kunting ululan tuman nga katugnaw. Sa madugay na nga panahon, dungganon ka, nayawon ka, o manguma. Labing masaligan ka, nga manugbantay sang duta. Ano gid bala, ay hanang mangin katumbas sang imong impit, kagtuman nga paghimakas. Hindi ka magkabalaka o dungganon nga agyan sang imo nga pagkatuan. Malapit na nga makita mo ang imo nga handong diri sa sining kinabuhi nga dayon. Kay ikaw nga nagabatas sang kasingkal sang init sa matag adlaw, kunting ululan tuman nga katugnaw. Sa madugay na nga panahon, dungganon ka, nayawon ka, o manguma. Labing masaligan ka, nga manugbantay sang duta. Ano gid bala, ay hanang mangin katumbas sang imong impit, kagtuman nga paghimakas. Dungganon ka, nayawon ka, o manguma. Labing masaligan ka, nga manugbantay sang duta. Ang bulawanon nga pulungkuan sa imo ginatiganan, sa ginharian sang aton manunugan.
gitara. Sobrang kabul yun. Kung sa ano, ano ko lang mag Ang amo to galing akantaya to ni gindihon to ni PG Sulwaga. Ang lyrics gang to no. The best nga mga composer hilis ang hiligay nun. Ang madalas niya pagid nga bahanon nga gitsulat ito karon pagid namon. Na-include ni siya nakon sa Tribo ni Mali nga album namon. Lipat ko. Ang ini ang bahano ni PG Sulwaga, ginastigluhan tubtub sa katubtuban. Tubtub sa katubtuban ang sugilanon, liwat pamatian. Tubtub sa katubtuban ang mga handom, liwat nga buksan. Tubtub sa katubtuban ang mga damgo, liwat buhiyon. Tubtub sa katubtuban, sugo sang dughan ang tumanon. Tubtub sa katubtuban ang mga tingog, liwat maguluyon. Tubtub sa katubtuban ang mga lanton, liwat ang bahon. Sa katubtuban ang mga dughan sang mapunan. Tubtub sa katubtuban ang mga handom, liwat balikan. Tubtub sa katubtuban ang katarungan, ipatuman. Tubtub sa katubtuban sa
sa katugtuban ang ginsuguran aton balikan. Paano? Why gid may nagdugang mo? Grabe. Why naman nagdugang ako? At least may viewers na. Guys, kung pwede nyo ma-share ang mga live stream sa mga wifi ka-share. Oo, liyog lang na ang live stream na Ako ni-share lang. ginakabulig sa Para mga nga- for exposure. Para nga mabalaan nila nag-live stream kita. Okay, ang malason na mo niyang bahanon, haling gali sa bahanon. Dumaan yung mga kanta sa bahanon ni Dulce. Naging bossa namon para gid sa tanan. Bay pa man namian kamo siya. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Mula nang magkasama ka. Kung paano'y limot ko na. Paano ang pag-ibig ko? Kung di rin lang laan sa'yo. Ang buhay ng ating mundo. Di ko alam kung paano bago ka lumisan. Sana'y naturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Kay raming bagay na hindi ko na alam. Tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal. Laman ng bawat kong dasal. Paanong aking gagawin kung di mo na ako pansin? Kung ito'y panaginip
dinibdib. Paano ba ang magising bago ka lumisan? Sana'y naturuan mo na iwasan ang bawat kasanayan ko. Maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Kay raming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat kong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Listen, check. Don't mean nothing to you, there are me. And I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand alone, will the shadows hide the color of my heart? Blue for the tears, black for the night, fears in the stars in the sky don't mean nothing to you, they were me. And I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh.
to my heart. Whoa, my heart. My heart. Whoa, my heart. Oh, ang taas. Susunod na ilista, no? Mga chord lang susunod na. Do, ka, ano, palugtas. Alright, salamat gid. Hoy. Yeah, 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 yeah. Isang pang Bobby Marley. Yeah. I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. All around in my hometown, trying to talk me down. Said they want to bring me in guilty for a killing of a deputy, or the life of a deputy. And I say, oh no, no, I shot the sheriff, but it was a self-defense. I shot the sheriff, and they say it was a capital offense. Sheriff John Brown always say that what I don't know. Every time I plant a seed, he said kill it before it grows. He said kill them before they go. But I say, read it in the news. I shot the sheriff, but it's the deputy. I shot the sheriff, and it's the deputy. Lexus sentimental on me. What is to be must be. Every day goes to the west. One day about to my go drop out. One day about to my go drop out. But I say, if I am guilty, I will pay. I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. I
I shot the sheriff, but I didn't shoot the deputy. Yeah. I shot the sheriff. Yeah. If I am guilty, I will pay. So na magano, awan road. Ang everything ngayon, i-prepare ko na lang siya. Forget na yung ayaw. Yeah. And I make you smile, never you said. Carry around your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. I got your medicine when your tummy aches, with your power in your finest face. So it could be so nice growing old with you. And I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold. Need you, feed you, even let you hold your remote control. So let me do the dishes in our kitchen sink. Put you to bed when you have too much to drink. I could be the man who grows old with you. And I'll miss you, kiss you, give you my coat when you were cold. Need you, feed you, even let you hold the remote control. So let me do the dishes in your kitchen sink. Put you to bed when you have too much to drink. I could be the man who goes old with you. I wanna grow old with you. I wanna grow old with you. I wanna grow old with you. Ano ni sa Abianto, shout out na si mo, Tito Hernan, mayong gabi lang. Ano nga ang bahanon, dalitan? Liyog lang na comment para mabasahan ko. Lut na to naman, pide. Mas giyan na naman para kung send mo din sa message mas mais spaghetti.
Madalas na mo nga ambahanon, isa ka original nga ambahanon, nga gindihon ni Leo Lasaga, ang ako nupot sa muna sa tingog ni nanay. The best man nga hiligay nun composer. May nga ba na tigluhan, ikaw akon love. Mayong gabi mada sa tanan nga taga Negros nga sa mga taga Bacolod nga mga abyan, mga amigo. Gabay pa ga-monitor ka mo. Kabay pa nga malingaw ka mo namon sa maulan nga kagabihon. Grabe nga budi ang ginas ang ulan sa amon. Ay subok kay nagano na tahaw na. Ikaw, akon nga ginhigugma. Hindi bangot sa imo nga kaalam, kag maayo mo nga panimuot. Hindi man kay ikaw mapinalanggaon,
Anyway, shoutout kay Lilwat sa mga sa viewers naman. Salamat sa pag-antabay sa amon nga live stream subong. Sa mga 5 viewers da. May gabi. Intro lang. Ang hindi nga ba na hindi man sang isa ka hilagay ng artist, hilagay ng composer nga si Arwa Rapista. Malagin sa tanan. Hindi nga ba nung tinatuluhan sa gihapon. Kung sa diin ka, dito man ako, yararang sa tupad mo. Ikaw kag ako, magkaupod sa santo, bisan sa pagdamgo. Sa atong pagdalagan, sining madulong nga dalan, hindi ko ikaw pagpabayaan. Kung ikaw ang mapilasan, tawga lang ang aking ngalan, kayang kamot mo ako't pag-auyatan. Kay ikaw lang ang mapautosan nga ginapangita, sining tugan, hindi gihapon mahibalaan, balansyado nga walay katapusan. Kasing-kasing ko nga napilasan, bangod sa imo naupawan, matuno manining kalibutan. Ikaw gihapon, sa gihapon wala sang iba. Kay ikaw lang ang mapautosan nga ginapangita, sining dugan, hindi gihapon mahibalaan, balansyado nga walay katapusan. Kasing-kasing ko kaligkas-kasan, bangod sa imo naupawan, matunaw manining kalibutan. Ikaw gihapon, sa gihapon wala sang iba. Kung sa diin ka, dito man ako. Ano ang Ilungan hindi ang sa sa gihapon. sige kanungan. Nagprovide kami ng gitara. Ba't yun? Yun. Ito ba itong sa monitor ako? Huwag gin-mute ko. Sige. Abno klase nga mic na ano sa man.
magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, gunitan ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman, may kabiyak ng ating gunita sa paglipas na panahon. Bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, katulad ko rin ang iyong pananapik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay nagtaho na. Saan hanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating muda, ang mga puno't halaman. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating utang, kapag sabit ng panahon. Bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Mga makabagbag damdamin. This time we're gonna do some cover song from Tracy Chapman. Ang aton ginang intro, Tracy Chapman man. Sige Sunday, once it. Sa this next song we'd like to give you is a song by Tracy Chapman. Song called Fast Car. It's for everybody.
I just gotta take care of you. I quit school, that's what I did. You gonna fast car, it's fast enough so we can fly away. We gonna make a decision, leave tonight and even die this way. So I remember when we were driving in your car, your speed so fast, felt like I was drunk. See the lights play out before us, and your arms spent nice rub around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. Just to ain't get a job. And I walk out tomorrow like a hot girl. I know things will get better. You find work and I get promoted. We'll move out of a shelter, buy a big house and live in suburbs. So I remember when we were driving in your car. Your speed so fast, but like I was drunk. See the lights lay out before us, and your one spent nights up around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. You'll stay out drinking late in the bar. Some are all your friends, then I do your kids. I'd always hope for better. Maybe together you and me would find it. I got no plans, I ain't going nowhere. Take your fast car, keep on driving. So I remember when we were driving in your car. Your speed so fast, but like I was drunk. See the lights lay out before us, and your arms spent nights up around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. What's fast enough so you can fly away? You're gonna make a decision. You live tonight, live and die this way. Anyway, good evening again for our viewers out there. Kamusta ka mo doon? Here's our next song from Bob Marley. It's entitled Redemption. Song that's dedicated to our viewers out there. Merchant ships, beat it
redemption song. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can be our mind. Have no fear for autonomy and legit, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand beside and look? Sunset is just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing another song of freedom? It's all I ever had. Redemption song. Redemption song. Bap chee dap chee bap, dee dee dap dap. Bap chee bap chee bap, chee dee dee dap dap. Bap chee bap chee bap, chee dee dee dap dap. Bap chee bap chee bap. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can be our mind. Have no fear for atomic energy. None of them can stop at a time. And how long shall they kill our prophets while we stand beside and look? Sunset is just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing another songs of freedom? It's all I ever had. Redemption song. Redemption song. Another songs of freedom. Redemption song. Bap chee dap dee dap, dee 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 dap dap. Bap chee dap dee dap, dee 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 dap dap. Bap chee dap dee dap, dee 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 dap dap. Bap chee dap dee dap. Mara naman sa Kagwala na nagdugang. Okay, this next song we'd like to give you is a song again from Roberto Marley. Robert Marley. Yeah.
Like I said, it's been 3 years since I'm knocking on your door, but I still can knock some more. Ooh girl, is it crazy? Look, I wanna know now. Oh, I to knock some more. In love, I know there's a lot of grief, but your love is my relief. Tears in my eyes, Lord, tears in my eyes, Lord, while I'm waiting for my turn. You see, I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love.
We would like to play our last 3 songs before we finish sa subong aga adlaw, subong aga gabi. Kabay pa nga nag-enjoy ka mo. Tahaw na gid man ang ulan. Ari kayo subong sa payag. So sige na. Kung mahimo i-share lang ang aton nga live stream para nga makadamo man kita sang lantaw. Ini gurong Harrison nga ba nun request siguro gina ni Abian na Tito Hernan. To karon na namon subong. Sinsya gitriagin namon kay ara bisalay na sa namon nga repertoire mo. Sige. Ang ini nga bahanon na ginatiguluhan namon na dalitan gin-compose sa akon nga magulang si Harry Pineda. Bugal namon nga ibabati sa inyo. Sitwasyon sang 1982 namon nga ginhimo hasta subong amo magyapon ng sitwasyon ta. Nagaliyog ang kalibutan, subong man ang orasan. Nagaimol ang imol, ang manggaranon gamanggaran. Nagasuan sang asin, ang mga kubos kag pobre. Ang ido sa manggaranon, nagakaon sang karne. Kabuhi sang asyendero, matamis nga daw kalamay. Kabataan sang sakada, sa gutom kakapatay. Masakit pamatian, apang ini ang kamatukuran. Nasubong nagalungkan, sa aton na hamtangan. Iban nga negosyante, dalag ko ang ganansya. Ang ila mga obreros, kulipon pagkabigila. Barato ang abuno, tantis matag-alan. Sa tiyon sa pagtanong, ang bili nagaduble. Nagmahal ang gasolina, ang plite nagtaas pa. Gani ang presyo sa balaklon, hindi na maagwanta. Masakit pamatian, apang ini ang kamatukuran. Nasubong nagalungkat, sa aton na hamtangan. Mumulutho nga maalam, wala na sa eskwelahan. Dito sila makita, nagaubod sa katauhan. Tapos ka sa imong kurso, habang wala ka sa trabaho. Pasensya ka akong amigo, wala ka maninoy nga politiko. Ang reliyon kuno, makaluwas sa kalagsang tao. Apang may-ara, relihiyon, negosyo ang opisyon. Masakit pamatian, apang ini ang kamatuturan. Nasubong nagalungkat, sa aton na hamtangan. Masakit pamatian,
Apang ini ang kamaturan nga subong nagalutad sa aton nahangtanan. Song. Alright, we're gonna play our last two songs for tonight. Salamat din sa mga viewers natin na suporta sa paglantaw o pag-share. Anyway, here's something from original song from Chico Di Mali. Inigiling ang banon gin sulat ni Pare Roque Albay, taga Pavia. Kagin himuan ko sang tuno. Sige para sa tanan. 2, 1, 2, 3, 4. I don't just need your love and tender kisses. I don't just need your hug and sweet caress. I just want your understanding of what's going on in our surroundings. Don't you see that land is bleeding? Green tears and marmalade. Don't you see that people are suffering and the children are crying? I want you to love the masses. Hug them and be sweet, sweet caress. Something well with all your heart and a place of the Woodstock. I don't just need your love and tender kisses. I don't just need your hug and sweet caress. I just want your understanding of what's going on in our surroundings. I don't need all your riches. I don't just need your hug and kisses. I just need your full commitment to serve the people in every moment. Love them as you love me. Something well in any way. Oh yeah. Love them tender, let them free. Serve the masses just as you love me. I don't just need your love and tender kisses. I don't just need your hug and sweet caress.
what's going on. We are surrounded. I don't just need your tender kisses. Oh yeah, I don't just need your again sweet caress. I just want your understanding of what's going on in our surroundings. Okay, we will do our last song. Salamat gid. Kabay pa nga medyo nalingaw ka mo bisan paano sa amon nga live stream sa Subong. Kaglihog lang share kung gusto nyo nga makalantaw para malantaw man sang iban. Salamat gid kami ang tribo ni Mali. Ako si Jojo. Kag ini si Melvin. Apat sa inyo maayong gabi sa tanan. Kabay pa nga kung may mag-donate ano lang aral Gcash namon post man sa amon na description. Salamat gid mayong gabi. Here's a last song from Bob Marley. It's entitled Get Up, Stand Up. Stand
buhat ang amon nga wireless mic. Salamat gid. Salamat din Kagmayong guys. gabi sa tanan. May gabi sa tanan. Kami galing liwatan tribo ni Mali. Yeah.